Wel, dwi'n wein tad, dyn ni'n diolch i ti am y bore newydd yma. Diolch i ti am dy gysuron o'r newydd i ni. Diolch i ti bod ni'n gallu ymuno, bod ni'n gallu rhannu cydymdeimlad a chysur hefyd o'r clwydd, ac yn gofyn i ti lapio am bawb sydd mewn angen dynerth di a thgysur di y bore yma o dad. A dyn ni'n diolch i ti bod ni'n gallu ymuno fel hyn mewn oedfa fawl i fod yn clywed denw'n cael ei ogoneddu ar gan, da air yn cael ei rannu, neges am dyfawredd a thogoniad sydd dy hun yn gysur ac yn galondid i ni ar glwydd ac yn anogaeth i ni yn ogystal. A dyn ni'n gofyn dyfendith di a Robert bore yma wrth iddo fo rannu hefo ni o thair. Yn gofyn i ti'n clymu ni at yn gilydd yn dy gariad ar glwydd Iesu. Yn gofyn hyn i gyd er mwyn dy enw. Amen. Robert, diolch yn fawr i ti. Diolch i chi am y cyfle fod efo chi.
Dwi'n mynd i gorau codi mor gynnar heddiw. Jyst dod lawr grisio, reit braf. Gawn ni ddechrau efo gair o weddi, ie, efo'n gilydd. Dad Nefol, diolch am gael cyfle i gosio tat a dod i datnabod. Diolch i ti am ddod i'r byd mae ym Mherson dy fab Iesu Grist. Diolch dy fod ti'n fodlon bod hefo ni rŵan ar ynhylwydydd. Diolch am gynnig dy gyfill garwch i ni, darwiniad i ni. Diolch i ti Arglwydd. Dyr o glist i ni wrando. A dyr o galonau gewyllus i glosio. Yn enw Iesu Grist, da ni'n gofyn. Amen. Dwi am ddarllen y gair o'r Efengyl Marc. Ac galw'r disgyblion i ddechrau ym mhenod gynta un o Efengyl Marc. Adnodau 14 am ryw chydig i adnodau yn y fan honno, cyn troi i'r drydydd benod ac y seithfed adnod. Dyma fel mae Marc yn adrodd hanes dechrau gweinidogaeth Iesu Grist. Wedi Iwan gael ei garcharu, daeth Iesu i Galilea, gan gohoeddi Efengyl Duw a dweud. Y mae'r amser wedi gyflawni, ac y mae teyrnas Duw wedi dod yn agos. Edi farhewch a chredwch yr Efengyl. Wrth gerdded a lan môr Galilea, gwelodd Iesu Seimon a'i frawd Andreas yn bwrw rhwyd i'r môr. Ysgotwyr oeddynt. Dywedodd Iesu wrthynt. Dewch ar fôl i, ac fe'ch gwnaf yn bysgotwyr dynion. Ac adawsant eu rhwydau ar unwaith, a'i ganlu nef. Erbyn y drydydd benod, yn i wedi cyrraedd man, mae yna peth amser wedi pasio, ac mae gweinidogaeth Iesu Grist yn boblogaidd iawn iawn. Aeth Iesu ymaith gyda'i ddisgyblion i lan y môr, ac fe'i ddilynodd tyrfa fawr o Galilea, ac o Judea, a Jerusalem, a Iwdiomea, a tu hwnt i'r Iordonen, a Chylchtyrus a Sidon, a daeth tyrfa fawr ato. Wedi iddynt glywed y fath bethau mawr yr oedd ef yn ei gwneud, a dywedodd wrth i ddisgyblion am gael cwch yn barod iddo, rhag i'r dyrfa wasgu arno, oherwydd yr oedd wedi iachau llawer, ac felly oedd yr holl gleifion yn ymwthio ato i gyffwrdd ag ef. Pan fyddai'r ysbrydion naflan yn ei weld, byddent yn syrthio i flaen ac yn gweiddi, ti yw mab Duw, a byddai ynta i ni'r buddio hwy yn bendant i beidio a'i wneud yn hysbys. Aeth i fyny'r mynydd, a galwodd ato o'r rhai a fynnau ef, ac eithant ato. Penedodd ddeuddeg er mwyn iddynt fod gydag ef, ac er mwyn ei hanfon hwy i brigethu, ac i feddi awdurdod i fwrw allan gythreiliaid. Felly y penedodd y deuddeg, gar Simon rhys yr enw Pedr, yna Iago, fab Sebedeus, ac Ioan, brawd Iago, a rhoes arnynt hwy yr enw Bonerges, hynny yw meibio yn y daran, ac Andreas, a Philip, Bartholomeus, a Matthew, a Thomas, ac Iago, fab Alfeus, a Thadeus, a Simon y Selot, a Judas Iscariot, yr un a'i bradychodd ef. Bwriad Marc ydy ysgrifennu Efengyl er mwyn datsgyddio yn ddewyddion da am Iesu Grist, mab Duw. Fel yma mae'n cychwyn. Ac mi gawn ni o'n mynd trwy'r Efengyl yn cyfeirio at ddigwyddiadau y mywyd Iesu Grist yn gryno iawn, iawn, iawn. Mi gawn ni ddyfodiad o wedi Ioan gael ei garcharu ac mae o'n yn pregethu yr Efengyl yma bod Duw wedi dod yn agos, bod hi'n bosib dod i mewn i deyrnas Duw, bod hi'n bosib adnabod Duw, pan fysi bod mewn perthynas a Duw, ac mae'n fi welwn ni trwy'r yr Efengylau fod o'n just yn cyhoeddi, y deyrnas yma, ac yn galw pobl ato ei hun, ac yn mysg y galw na mae'n galw rhai'n agos iawn ato, fel y disgyblion. Ac dyna gawn ni'n yr hanes yma. Mae'r Iesu yn delio â'i ddisgyblion gawn ni'n benna heddiw pan o'n i'n edrych ar y darn gyda'n gilydd. Fe welwn ni fod amser wedi pasio bod Iesu Grist yn boblogaidd iawn iawn. Mor boblogaidd ydw'r tyrfaidd o bob man yn dod ato fo.
Nid bob amser am y resymau cywir, ydyn nhw'n dŵad jyst i gael iechad, ydyn nhw'n jyst yn dŵad am bod nhw'n gweld yr angen a gweld bod o'n gallu delio'r angen yna oedd ganddyn nhw. Ro'n a rai'n dod ar ei ôl o, jyst am bod nhw eisiau gwybod beth oedd yn digwydd a pwy oedd hwnna, be fydda canlyniadau bod hwn yn prigethu fel hyn. Ar hynny wrth gwrs oedd yr ysgrifenyddion a'r ffariseuad. Ac da ni'n gwybod nad ni'n cael hwnna oedd yn derbyn Iesu Grist ac yn dilyn Iesu Grist. Oedd gan yr rhain ond y mwyafrif fel aeth hwnnw pobl iddyn nhw oedd eisiau, wel, oedd yn cynllwynio yn y diwedd i'w ladd o. Pobl oedd yn ymosod arno fo ni'n meddwl, a'i geiriau, a'i cwestiynau ac ati. Ac fe welwn ni hefyd bod gan yr Iesu yng nghanol yr rhain i gyd, dilynwyr, pobl oedd yn gweld rhywbeth arbennig yn perthyn i hwn. Efallai nhw wedi gweld y cwbl amdano eto, ond roedd hwn wedi gafael yn eu calon nhw, oedd gen i'n meddwl nhw, ac roedd nhw tu ôl iddo fo, ac o'i blaid o yn gyfan gwbl. Roedd gan Iesu rhyw periglon Iesu mewn tyrfaeth. Perigl cyntaf fysa, y perigl na fysa pobl yn gallu dod a'i gipio fo i fod yn frenin fel yn hwys o fo fod, yn frenin fydda'n harwain nhw'n erbyn rhifain, yn frenin deiarol. Ac felly fysa hynny'n chwalu i gynlluniau fo, cynlluniau Iesu Grist ei hun. Felly oedd o'n yn aml iawn yn dweud wrth rhai o diachau, pidwch a dweud wrth neb, os oedd hi'n bosib. Neu oedd o'n dweud wrth yr ysbrydion aflan, na dyn nhw'n mynd ddatgelu pwy oedd o pan oedd o'n ei bwrw nhw allan, bwrw allan gythreiliaid. Dyn nhw'n cael ddatgelu hynny. Ac fydda fo'n cilio'r nilltyn, oherwydd o flaen llygaid Iesu Grist o hyd, mi fydda'r y syniad yma, ddim y syniad yma, fydda'r bwriad yma o gyflawni gwaith Duw, o fynd i'r groes. Dach chi'n gofio i ddywediad o hyd fydda difawr un wedi dod eto. Dyna ddwedodd wrth i fam yn y briodas yng Nghana pan oedd o'n deud eisiau fod ddeliog ar gyfwng y diffigwyn. Difawr un wedi dod eto, difamser un wedi dod eto. Ac mi fydda fo yn siarad fwy ddisgyblion o hyd, am yr amser hwnnw, yr awr pan fyddaf yn cael ei roi nwylo dynion pechaduris, a'i groes oelio at y dydd at cyfodi. Ac yn y fan yma, yn y darn sydd gennym ni, y lle mae o'n galw'r disgyblion ato, aeth i fyny'r mynydd, galwodd ato rhai y fynnau eb, ac eithant ato. Penod o ddeuddeg, meddwl fo, er mwyn iddynt fod gydag eb, ac er mwyn i hanfen hwy, i brygethu ac i fedru feddu awdurdod i fwrw allan gythreiliaid. Be mae Iesu Grist ni'n wneud? Wel, yr un mae Iesu Grist ni'n wneud yn fan yma ydy paratoi ar gyfer y dyfodol. Fydda yna dyfodol iddo fo i fynd i'r groes ac atgyfodi ac esgyn i'r nefoedd. Ond mi fydda yn wedyn na rai ar ei ôl. Oedd o'n paratoi ar gyfer y dyfodol o hi. Fydda yna rai ar ei ôl i fod yn dystion iddo fo ac i arwain i eglwyso. Ac i adeiladu eglwys o. A dyma beth mae Iesu Grist ni'n neud yn fan yma. Mae o'n galw pobl y disgyblion yma i fod yn ei gwmnio. Wel, er bod y darn yma'n ymwneud yn benodol a galw apostolion ac a galw rei arwain yr eglwys, dwi'n credu bod yr un alwad yma i bob un sy'n fodlon dod at yr arglwydd Iesu Grist. Meddwl fo, dowch ato fi, dowch i'n hwmni fi. Dowch i nili ni. Dowch i ddysgu gen ni. Ac mae'n galw nhw i weilwyd os mynwch. Wel, da ni'n cael bod ar aelwydr yn gilydd. Dim ond trwy Zoom. Da ni'n cael bod yn gloset yn gilydd. Da ni'n y dyddi yma. Ond newyddion da heddiw di de. Bod Iesu Grist yn dweud, welwch, dowch gewch i fod ar aelwyd i. Gewch i fod efo fi. A dwi isio chi fod efo fi. Dwi isio chi glosio ato fi. Dwi isio chi fwynhau fy nghwmni. Dwi'n hoffi edrych ar y deuddeg mae sy'n cael ei galw i ddechrau. Wch chi, maen nhw'n bobl mor wahanol i'w gilydd ydyn. Maen nhw'n wahanol o ran cymeriadau, maen nhw'n rannu natur, aidonia. Ydyn, mae agweddau nhw'n wahanol. Ych chi'n meddwl am Peter, oedd o'n fyrbwyll iawn. Ond eto'n ymroddgar iawn.
A chi'n meddwl am Iaco ac Iwan, o dwi'n teulu feddwl am Iwan fel un dwys iawn, dwfn meddwl yn dwfn felly. Ond eto, meibio yn y daran. Da chi'n meddwl am bobl fel Matthew a Simon y Selot efo'i gilydd. Simon y Selot, y cenedlaetholwr brwd. A Matthew oedd wedi bryddychu wlad yn ei golwg o. Ac eto, maen nhw'n fwy gilydd. Dyma'r aelwyd. A fe ddech chi'n meddwl yna, bod Judas Iscariot sydd nad wedi alw. Hwn yn cael y cyfle. Ac eto hwn nath wrthod y cyfle yna i fod gyda'r Iesu. Mae chi her i ni de. Yr her i ni o hyd ydy yma yma. A ni wedi yn da i ni yma yma hyd. Ydy fod Dyw yn Iesu Grist yn dweud wrtho ni, dwch ato fi. Be ydych cemdir chi? Pwy ydych chi, sut ydych chi, pa mor wahanol ydych chi? Dwch ato i. Mae o'n yn y gwadd ni. A mae geiriau'r ysgrythu yma, os ydych chi'n adlywyrchu yn ei galw nhw i gael ei gwmni, mae holl alwad yr efengil yna dydy rwysut, yn dydy, yn y cwbl i gyd. Y geiriau yna ni'n darllen ar y cychwyn, dewch ar fôl i ach mi eich gwnaf yn bysgotwyr dynion. Ond wedi dechrau galw nhw'n barod. Rwan jyst yn glosio nhw at ei gilydd oedd eto. Dod â nhw nes ato mewn gwirionedd. Dod â nhw i weld mwy o ddirgelion teirnas ddiw. A wch chi, mae'n adnod arall sy'n dod i'n meddwl pan ydych chi'n gweld dowch ato fi. Felly bod Hiw wedi sain am hwn yn ddiweddar, dim wedi gwrando chwaith eto Hiw. Ond dewch ato fi bawb sydd yn flinderog ac yn llwythog ac mi a esmwythaf arnwch. Mae beth ydy'n cyflwyr ni? Oes pa mor wan dyn ni'n teimlo? Oes pa mor flinedig dyn ni'n teimlo? Oes beth ydy'n gofidio ni, yn prydero ni, yn ofnau ni, yn cyflwyr ni? Oes pa mor iog dyn ni'n teimlo? Mae'n dweud, dwch ato fi. A ddim yn troi ni ffwr. Oherwydd diw gras. A chariad ydi o. Diolch yn ddiymadferth i'n helpu ni, oherwydd diw llawn nerth ydi o, a gallu ydi o. Mae o'n ddiw holl y lliog. Diolch yn cyhyddo ni. Ac yn dweud na wneud o ddim siarad fo ni, na wneud o wneud i'n byd â ni, a'n troi ni ar dros y dripan y drws i ilwyd. Pan ni'n dod efo'n heiogrwydd a'n methiannau, ond mae o'n dweud bod ma'n ddiant am bob bai. Bod hynod anwyreddau'n hoes i gyd yn cael ei dileu gan hwn. Dyma Dduw sy'n llawn gras yn Iesu Grist. Dyma be o Marc yn ei gyhoeddi. Newyddion da am Iesu Grist. Mab Dduw. Y Dduw a ddaeth i'n gwared. Ac mae o'n galw i ddisgyblion ato. A da ni'na'n cael y fraint o fod yn ddisgyblion ddo. Y fraint o gael dod ato fo. Ac o faint o gael o'n gweini ni ac yn ymbigilio ni yn ôl i'n cyflwr a'n hamgylchiadau a'n sefyllfaoedd. A mae'n fodlon gwneud hynny heddiw. Mae'n gwneud mwy na hynny wrth gwrs. Efo'i ddisgyblion yn arbennig yn y fan yma, mae'n dweud dewch ar fôl i. Ac mae'ch wnaf bysgotwyr dynion dyna ddifwriad o hefo nhw o'r cychwyn. Mae'n eisiau gwneud tystion ohonyn nhw. Ac wrth gwrs, mae eisiau gwneud tystion o bob un ohono ni mewn gwirionedd. A dyna mae o'n ei wneud. Wrth bod yn hwmni o'r Iesu, mae'r rhain yn dod i ddeall i feddwl o. Ddeall sut bydd ei ddymuniadau fo, bydd ei fwriadau fo. Ac yn araf bach, maen nhw'n dod i weld mwy a mwy ar deyrnas Dduw, ar allu Dduw, ar fwriadau Dduw yn Iesu Grist ei hun. A trwy efengil o didog o. Wch chi, maen nhw'n deud bod chi'n dod yna, debycach chi bobl pan ydych chi'n byw fo nhw. Dwi'n gwybod os dyna yn wir egwydio. Ond mae'n debyg bod ni'n dod i nabo bobl i dda pan ydych chi'n byw ni'n cwmni nhw. Da ni'n gwybod sut maen nhw'n meddwl heb nhw ddeud rhywbeth o allan. Trwy rhyw ysgog, trwy rhyw, jyst rhyw abychiad neu beth bynnag. Ac wrth ni fod gyda Iesu, fanna da ni'n yn cael yn dysgu. Da ni'n Dach chi'n cofio, mae o'n eglwyroedd yn o'r damhigion. Mae o'n
datgyddio nhw be oedd yn rhaid digwydd iddo fo. A phan da ni'n darllen ymlaen trwy'r Efengyl, da ni'n gweld i fod o'n egluro wedi'r atgyfodiad yn fanwl iawn y pethau amdano ei hun allan o'r ysgrythwra. Mae o'n mynd trwy lyfr Salm, Moses a'r Proffwydi a'r Salma, Meddalic yn penod 24, wrth y ddau ar y ffordd i maes, ac yn egluro'r cwbl iddyn nhw. Fel i bod nhw'n gallu rhoi mynegiant o pwy oedd Iesu Grist, pam fod wedi dod i'n byd ni, o fynegiant o reidrwydd o farw, a mynegiant clir i fod o'n fyw, ac yn rhoi mynegiant o'r gwahoddiad oedd gan Iesu Grist i'r byd i ddod ato fo. Mae o'n i goluio nhw, a phan o'n i yng Nghwmni'r Arglwydd ac yn i air o, fanor ydyn ni'n cael golwg newydd ar ei wedd o hyd, dywysog bywyd. Mae yna rhyw newydd wyrth fel mae'r emyn yn dweud o'i angau ddryd yn dod o hyd i'r gola. Dyna chi un peth sy'n digwydd wrth fy fod hefo fo. Y peth arall sy'n digwydd ydy bod nhw ei hunan, nid yn jyst yn cael ei golio ni'n meddwl, ond bod nhw ei hunan yn cael ei newid. Maen nhw'n cael ei newid yn syfdanol o bobl o ddim yn deall dim byd ysbrydol i fod yn arbenigwyr ac yn gallu rhannu y gwybodaeth a deall. Da chi'n cofio, pan da chi'n edrych arnyn nhw yn yr efengyla'r disgyblio yma, a fydda chi'n edrych arnyn nhw yn llyfr yr actau, mae yna newid syfdanol yn nhw'n does. Da chi'n gweld y newid yma pan maen nhw ddim yn deall y salm, damegion Iesu Grist i allu brygethu mor eglur. Neu da chi'n gweld nhw yn gwrthod maddau i'w gilydd am bod dau wedi gofyn yn gweistau i'n bob ochr Iesu Grist ni deyrnas. Maen nhw wedi pwtio o'i gilydd a mae Iesu Grist ddysgu nhw faddau i'w gilydd. A da chi'n gweld mae ddiant yn llyfr acta. Mae hynod swol o Tarsus yn gadod yn Paul ac yn arweinydd yn ei blith nhw. Da chi'n gweld nhw yn ddyd gyd ymdeimlad, ddim yn deud wrth y dyrfaidd, a mynd adra oedd nhw eisiau gwneud pan oedd cyn porthu'r 5,000. Mae Iesu Grist yn dweud, hwch chi rhywbeth yn nhw, llyfr acta. Mae nhw yn gwneud casgliadau ac yn gofalu am y gweddwon ac ati a casgliadau i Jerusalem gan ei glwysu arbennig. Neu, mae nhw'n methu yn mewn gweddi, mae nhw'n methu iachau rhyw'n fan, a mae Iesu Grist yn dweud nhw, ddaw'r pethau yma ddim heb weddi ac yn pryd. Maen nhw'n ofnus ar y môr, maen nhw'n rhedeg i ffwrdd yn Gesemane, ond maen nhw'n sefyll yn llawn hyder ffydd ac mewn gweddi yn llyfr yr acta. Mae o'n i'n newid nhw. A chi gwestiwn i chi a fi, faint o'n newid mae Iesu Grist i wneud arnom ni dros y blynyddoedd? Ydy o'n cael yn newid ein hagwedd ni, ein meddwl ni? Ydy'n meddwl ni'n cael ei olio? Ydy'n hagwedd ni at Dduw, at Iesu, at o'i hunan, at yn gilydd, at y byd yn wahanol? Oherwydd hwn, oherwydd dyma be mae Iesu Grist ni ddweud, mae o'n rhoi, mae o'n newid yr hain i fod y dystion. A'r cwbl sy'n ni'n neud hynna ddigwydd ydy, dawch ato fi, meddwl. Dawch yn agos ato fi, closiwch ato fi. Ac mi wna i chi'n dystion. Gadwch i mi feddiannu, nid bod chi'n dod yn agos, ond gadwch i mi feddiannu eich meddwl chi, eich calon chi, eich enaid chi, eich ewyllus chi. A'r unig beth sy'n cadw ni'r hag i hyn digwydd yn hanes ni, nad i'n styfnigrwydd ni'n aml iawn. Bo ni'n styfnigo yn erbyn ffordd Crist. Bo ni'n styfnigo, bo ni'n cledu'n calon i wirio fo. Dyna nath Judas Iscariot. Gall o'r cyfle. Ond ni galedwyd calon. Galedodd ei feddwl yn erbyn yr arglwydd. Mi wrthododd ewyllus a ffordd yr arglwydd. Ac felly fe beidiodd a fod yn dyst i'r arglwydd Iesu Grist. Oherwydd dyna bwriad Iesu Grist wrth alw'r hein o'r neilltuoedd, galw nhw ato fo er mwyn bod nhw'n gallu mynd oddi wrtho fo mewn rhyw ffordd, er bod nhw'n cael eu gwmnio trwy ysbryd, er mwyn mynd fod gydag ef, ac er mwyn eu hanfon nhw i brygethu mewn gair, ac i feddi awdurdod i fwrw allan gythriliaid. A dyna ni'n dod at
rhan arall peth. Nid pobl ydyn ni fod sydd yn, oedd y disgyblion ni fod, oedd jyst yn mwynhau cwmni'r Iesu'n wastad, oedd yn, jyst yn ei grŵp bach nhw eu hunan, ond ydyn nhw i fod i fynd allan i'r byth. Ydyn nhw i mestyn allan efo newyddion da yma. Nid rhywbeth yw gadw i ni'n hunan, ydy'r efengil, ond rhywbeth yw rannu yna. A mae Iesu Grist yn annog rhain i rannu ein eges, i rannu'r wybodaeth, i ddarluniau ddod i roi am ei deyrnas, i rannu y wybodaeth nes ymlaen, i rannu'r eglurhad o'r i foddarw a'i atgyfodiad, i wahodd pobl i hefo nhw i'w gymdeithas. Felly bod ni ar adegau wedi bod yn swyl fel pobl yr eglwys i wneud hynny. Bod ni wedi arfer yn cyfarfod efo'n gilydd, arfer bod efo'n gilydd, a pan mae'n dod i ni gyfarfod â phobl ddierth, neu phobl sydd ddim yn dod i'n cwmni ni yn gyson, neu sydd ddim wedi bod dros y blynyddoedd yn dod i gapel neu eglwys, bod ni yn taweli, yn hytrach na coeddi, a gwahodd, bwriad Iesu Grist o anfon hyn allan, i wadd, i brygethu, i egluro. A ni brygethu fel hyn felly, bob amser, ond brygethu trwy'n bywyd, yn ogystal â'n geiriau, oherwydd roedd bywyd hyn di newid. A mae Iesu Grist hefyd yn rhoi awdurdod iddyn nhw. Mae nhw'n gwneud nhw, os maen nhw chi'n debyg iddo fo, be oedd o'n i wneud? Prygethu'r efengil, be oedd o'n i wneud? Bwrw allan gythreiliaid, a be mae o'n i roi iddyn nhw? Mae'n dweud wrthyn nhw er mwyn eu hanfon allan i brygethu ac i feddi awdurdod i fwrw allan gythriliaid. Be mae'n ei wneud? Mae'n ei gwneud nhw yn debyg iddo fo hun. Mae'r emynydd yn dweud o'n afawn yn fwy tebyg iddo di Iesu Grist yn byw. Yn llwyr gategori mywyd i wasanaethu Dyw. Ni der ei mwyn ei hunan y daeth i lawr o'r nef. Ond rhoi ei hun yn aberth dros eraill naeth e fe. A dyma mae hwn yn ei wneud. Mae o'n yn anfon rhain allan i fod yn dystion i'r newyddion da yma. I ddweud am y cariad yma fod Duw wedi caru'r byd gymaint. Fel yr holodd ein i ganedig fab, fel na cholle'r gwybynnau a greto yn ddweud, ond caffael ohono fywyd trygwyddol. O, gwaith pleserus te. Cydeud am Iesu Grist. Carandu am Iesu Grist. Ac a gwneud hynny ar ei orchymunog yn ôl i ddymuniad o. Cofiwch chi, di'r gwaith ddim mor hawdd bob amser na chi. A di Iesu Grist, ddim deud bydd o'n hawdd bob amser chwaith na chi. Cofiwch chi, mae i ddarlunio fo yn y damhigion yn dangos hynny ni, dydy. Cofiwch chi, mae'n meddwl yn aml am mae gwaith pleserus o gweld pobl i swper, gwaith pleserus gweld pobl i'r briodas, y brenin, mab y brenin ac ati. Ac eto, mae yna bobl yn gwrthod. Mae yna bobl yn gas efo'r gweision sy'n mynd allan efo'r neges. Mae yna bobl efo esgusodion diri. Pam na allan nhw ddod i'r swper mawr. A mae yna rei efo nerlid y gweision hi. Rai ni'n ceisio'u lladd nhw. Ac felly fi'n hanes yr apostolion yma. Mi welon nhw fendith fawr, ond mi welson nhw wrth wynebiad mawr hefyd. Felly di'r gwaith i'n bob amser yn hawdd, ond mae o'n fraint, ac mae o'n anrhydedd y mae Duw yn ei roi i ni. Efengil yw'r hanu di hi. Ynde? Ac efengil lle da ni'n gallu rhannu hi trwy rannu'n profiadau yn ogystal â'r rhannu'r gwirionedd. Oherwydd efengil ydi o sy'n rhyddhau ni oddi wrth yn beichiau fel ni'n sôn amdano fan hynt. Efengil sydd yn rhyddhau ni o garchar euogrwydd ydi o fel ni'n sôn. Efengil ydi o sy'n rhyddhau ni o garchar marwolaeth a gangau oherwydd mae pwy bynnag sy'n credu nes i Grist yn cael byw. Efengil rhyddhau ydi hi. Ac dyna fraint i ni yn y dyddiau yma. Fraint i'r eglwys. Cael cyhoeddi wrth y byd. Bod
y byd mae sy'n gafael yr un drwg. Fwna un sy'n gallu rhyddhau nhw. Bydd i dod Iesu Grist yn Nasareth. Meddai Iesu Grist, dwi'n cyhoeddi chi, dyma flwyddyn ffafr yr arglwydd. Be oedd flwyddyn ffafr yr arglwydd? Newyddion da i dlodion. Roedd i di garcharorion ag ati. Felly, gai grynhoi jes rhyw chydig bach fel hyn. Gai ni annog yn gilydd bore yma. I glosio Jesu. Oherwydd mae o'n deudwch ato fi. Mae o'n deudwch ato fi er mwyn i chi weld ar y feddwl i pwy ydi o. Dwch ato fi er mwyn i ni ddysgu mwy. Dwch ato fi er mwyn i mi gael eich newid chi er gwell. Dwch ato fi er mwyn i chi gael bod yn dystion i mi. A'r hannu newyddion da ac oleimi i'r byd tywyll yma. A'r choeddi buddigoliaeth dros yr un drwg. Dyw roedd o'i ras i ni felly, i fynd ar ei ôl o. Dewch ato fi bawb sy'n flinderog yn gyllwythog. Dewch ar fôl i, ach mi eich gwnaf yn bysgotswyr dynion. Ac un o'i gyfarwyddiadau fwy o disgyblion yn yr uwch ystafell cyn mynd i'r groesoedd. Arhoswch yno fi. Ac felly, ga i ddymuno byddwn ni'n felly yn gallu aros yng nghwmni'r arglwydd heddiw ar wythnos sydd i ddod a mwynhau ei gwmni. Er mwyn i enw. Amen. Chi'n ni weddio rwan, efo'n gilydd. Chi'n ni weddio. Dad Nefol, da ni eisiau dy ganmol di am dy fod yn ddiw mawr ar y feddwl. Ti di'n creu'r ni a'r un sy'n ni'n cynnal. Rwy ti'n arglwydd yr arglwyddi ac yn frenin y brenhinoedd. Ond ar hynny rwy ti'n dewis wneud efo ni sy'n methu cadw dy safona di. Beth bynnag sy'n digwydd rwy ti ar gael i ni, modlon gwrando arno ni yn helpu ni. Diolch i ti arglwydd. Diolch am dwhoddiad i ddod i dy gwmni, a diolch am drefnu ni gael bod mewn perthynas efo ti trwy Iesu Grist. Diolch nad ar gyfer y byd hwn yn unig y mae'r bywyd newydd mae ti'n ei roi ni. Diolch bod o'n para yn bus gyda ti. Diolch yn dy fod yn barod i ddod â rhoi tangnefedd yn ein calon a thawelwch yn ein meddwl. Diolch yn am dy barodrwydd i ddod ato am y dyfordd ddirgel i weini trigaredd a gras i ni. Diolch i ti Dad Nefol am ddanfon Iesu Grist yn byd. Diolch yn am ymddangosiad i'r dilynwyr cyntaf yna. Ac am ymddangos y mywydau llawer ar hyd y canrifoedd. Diolch yn dy fod yn dal i ddod ato am i roi ystyr i fywyd ac i roi blas i ni ar ddiw. Yn tad, maddai ni am dan wybyddu, ni am fod yn ddi hyd ohono ter adega. Rhoi ni'r argyhoeddiad mae'r arglwydd Iesu Grist ydy'r unig ffordd ato ti, ac yn allan ddiw bywyd llawn hebddo ti. Da ni'n araf iawn i ddeall dy ffyrdd, a mi bod ni'n araf i wrando na ti arglwydd. Arglwydd maddai ni. Rwy'n ni'n barod i gael ein dysgu gen i ti. Rwy'n ni'n aml gallu bod yn ddihyd o anghenion ein gilydd hefyd arglwydd. Mae ddau'n hyn yn ôldeb. Arglwydd helpa ni i fod yn barod i ystyried eraill sy'n mewn angen fel y gwnes ti. Pan da ni'n nghanol yn awsterau bywyd gynofni a gan nhw beithio, mae ddau ni. A helpa ni gredu a trystio'n llwyr yno ti. Diolch am y cyfle i dderbyn, mae ddau'n llawn a llwyr trwy'r arglwydd Iesu Grist. Diolch i ti am ddod â chysur a nerth i ni yn ein stormydd, ac am ddod â gobaith yn wyneb angau. Diolch i ti am ddatgyddio mwy o dy hun o hyd wrth i ni fod yn dy gwmni. Arglwydd, lle bynnag mae yna bobl wedi llethu gan wacter bywyd ac yn wylo mewn anobaith, ni'n sefyll yn wyneb ag angau, weddiwn ar i ti ymddangos i oleo i dydd, ysgweli'n da.
I bynnag mae pobl yn dioddef poen corf neu bryder calon. Os gweli dda arglwydd, tyrd yn dy ras athgariad i ddiddannu. Lle bynnag mae tristwch a gofid am hion a dryswch meddwl, chwala'r niwl sy'n rhwystro'r dathlu fod gennym arglwydd a gwaredwr yn Iesu Grist. Cyflwynwn i'r ofal bobl Cymru yn ei gwahanol amgylchiadau heddiw. Yn gredu dy fod ti'n ddigon i ddelio hefo bob sefyllfa. Cyflwynwn deglwys yma yng Nghymru heddiw a ledled ein byd. Arwain hi gyflawni dewyllus fel bod mwy a mwy o bobl yn dod i adnabod a dyddilyn. Felly deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Gwrando ein gweddi a derbyn ein gwasanaeth yn enw Iesu Grist. Amen. Mae bod Chloe yn mynd i ganu yndi? Diolch yn fawr iawn i Robert am ddod ato ni ac am neges i'n hannog ni yn y fan yna. Disgyblion y dyn i gyd i'r arglwydd. Nawr ni rannu'r bendith os gallwn ni hefo'n gilydd. Dych chi rhan fwyaf arnoch chi ar mute, ond sy'n ni'n unmutio chi a gofyn. Yeah. Gawch chi unmutio chi a rhannu'r bendith fel y dawi ar draws yn gilydd i gyd yn bendithio yn gilydd a'r arglwydd i hyn. Gras ein arglwydd Iesu Grist. Arwad Duw. Ysbrydas yr ysbryd. Ysbrydas yr ysbryd. Yr awr cofon. Ysbrydas yr ysbryd. Amen. Mae'n lach a dweud amen nhw o'n gilydd. Na ni. Diolch yn fawr iawn, Robert. Diolch o galon, Robert.
Na ni. Wel, gobeithio bod ni. Rhywbeth diar sy'n eistedd lawr i brygethu. O, dyna oedd nhw'n gwneud yn y synagog. Dy paid y poeni.